Di sebuah desa terpencil, hiduplah seorang wanita cantik bernama Sari. Setiap malam, Sari kerap mendengar suara-suara aneh di rumahnya yang sepi, seolah ada yang mengawasinya. Warga desa pun sering memperingatkan tentang penampakan hantu di sekitar rumahnya, tapi Sari selalu menepis ketakutan itu dengan senyuman. Suatu malam, suara itu semakin jelas, dan tiba-tiba muncul bayangan hitam di sudut kamar. Sari menatap bayangan itu dengan ketakutan, namun ia berusaha tenang. "Jika kau datang untuk menakutiku, itu tak akan berhasil," katanya dengan suara gemetar. Bayangan itu mendekat, dan Sari merasakan hawa dingin menyelimuti tubuhnya. Namun, bukannya lari, Sari justru melangkah maju. Ia teringat akan nasihat almarhum neneknya, bahwa rasa takut hanya memberi kekuatan pada hal-hal yang ingin menghancurkan kita. Dengan keberanian yang tumbuh di hatinya, Sari berkata, "Aku tidak takut, aku tidak akan membiarkan rasa takut menguasai hidupku." Bayangan itu perlahan memudar, meninggalkan Sari sendirian di dalam kamar, yang kini terasa hangat. Malam itu, Sari belajar bahwa keberanian sejati bukanlah ketiadaan rasa takut, tetapi kemampuan untuk menghadapinya. Sejak saat itu, Sari menjalani hidup dengan lebih percaya diri, menyadari bahwa kekuatan terbesarnya ada di dalam dirinya sendiri.